Chyeju kaba sai. Ya kalang mi bai, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe shingwi shapyaw na gaw, 10 sha sut seng nhtoi a ahkying ten re, anhte ni tsawra myit kaba hte tahpawk n-gun jaw na hkap tau la ya marit. Grai tsawm taw nga ai la. Chyeju kaba sai. Ya, 10 sha na amyu mying hpe kalang naw shachyen ya rit la. Grai chyeju kaba sai, 10 sha gaw Lahtaw amyu, htinggaw mying gaw Hpau Yam rai nga ai, daw ang ai hku shachyen la ya marit. Mayu sha rai rai nga dai hku nga yang gaw. Ya kanau hku na, ya na ndai zawn re na, anhte a tsin-yam hkrum nga ai, anhte a amyu sha ni, anhte a hpunau ni hpe myit masin hta hkam sha lam, myit ta hta rawng ai ga hku mi nga yang tsun dan ya rit. Ndai zawn re tinang, ndai ram anhte na amyu sha ni jam jau hkrum taw ten hta, anhte ni mung tinang lu ai atsam marai rau tinang lu karum ai majaw, Karai Kasang hpe mung grai chyeju dum ai, amyu sha ni mung myit n kaji na matu n-gun jaw mayu ai, grai chyeju wa sai. Dai hku nga yang, ya 10 sha karaw hta hkam sha let put pru wa ai mahkawn ga si ga baw kaning nga kun i? Aw, Ndum shani nga re ai. Ndum shani, mahkawn ka shada dai wa gaw? Mahkawn ka shada ai gaw, Yi shaba rai nga. Anhte tahpawk dum let n-gun jaw la ya marit.